agus inis an lína tá Ó Ceannabháin iarrthóir Olltoghchán don Comhaontas Pobal Seachas Brabús nó People Before Prophet in Bhaile Átha Cliath Láir. Ón fáilte go dtí an clár? Ok, go bra. Tá is agam bhfuil cáilirt mar ceoltóir ann sulla leiríonn muid fin Olltoghchán an féidir ar dús a intin dom dóibh siúd a gcéisteach linn aniu nach bhfuil ar náras beagán ní faoi do chúla agus an fá a chóirtú sim sa folaíocht? Yeah, well, so go réidir chéile chuir me síman tá bíon rintrodí tá gap a Harlín gomininic héna is bhaimar ar riine ach is cuine chum go háiríthe rábhíle sa cairde nó Israel de an buamáil ar Gaza goneach sin a bhaim go mór arm hain gus me go fálam níos mú faoin Palestine agus níos sin gur me among fachta síochta frichógaíochta agus frichiníoch chomá bhí me peile United Against Racism agus iníos sin bainte le fachta sí tííochta agus rinso eile ach so me lách me ballíocht de Pobal Seachas Brabús a rabí sé de go sin agus me gníomh lo siúdó hen. Ok, Louis fiú cúpla ábhar náisiúnta agus idirnáisiúnta an sin. An cadíad na hábhar is mó bhfuil do fearrtaí ag díreú isteach orthús nó Olltoghchán seo agus an féidir a rálam an éon ábhar ar le sa bhreis a bhhain le Bhaile Átha Cliath Láir? Well, story hí a party go generalta an rudtá rá aige ná go bhfuil os cían céad blion in sean dí an fáil agus go ina gail agus go gafar fáil réile má táid a géire going le na géir céimí tá os ar goir amach géir céim na tííochta an géir céim éráide géir céim sláinte cos spathe agus gofuil sé léidihéag na party ag tína fáil agus sinna gail nachhuiil se de sása seaachtas go nághine agus naíidir mar hapla leis an tííoch agus si cean gona rudí stáhachtí a me gap go ordaine ar an goordaine sa táchan se ná an tííoch a brabach allmór a dhéna inis ag forbreidí móra agus tíirní talún corporáidecha agus tá price in na tííocht agus price híos goite tá sé go homlán caiilte agus ná idir chahamid fá ré stop a brahead an mar go príomhaideach agus an rudtá ráingin agus astíon fólacht stát le tííocht socialte agus tííocht incheannithe a háigad. As sé sin le feáil sohí le chuile chuid gon nachna mé mar leis se go sláinte chumá tá cóir leis go príomhaideach má tá daoine ná má an taige ag daoine agus gomininic í can daoine an túhas aige an aige atá réigen cóir leis príomhaideachá agus sin mhfuil taige ag daoine sé de bra sé ar listí fáda agus sin sohí sin an náin chéan agus an fáilíocht chéan a chroíon sin. So leis sé Pobal Seachas Brabús is mu an tean party atá rá nach féidir go leisteach ggóréalta le fianana fáil agus ná finna gail má dhéantar sin naíide gur nach rud a bit sin feiciang leis party glas agus le party nach feibrin nó chuir siúdaisteach naíad an rud a bhíang ná tiile fianana fáil agus finna gail. So tá mu gur réaltas go chuid na heiti lé agus tá mu gar a brú chuir in na party eile a rá atá an heiti lé go general nach rafa siúdaisteach a go réaltas le fianana fáil agus finna gail. Ok, tá an óíocht in Bhaile Átha Cliath Láir ón agus rointhhaid iarrthóirí aitheanta an nach bhfuil? Tá cínta tá grádaí seasa agus daoine nuí seasa
chuile heachta so ach tá muid gníomh chun sa gantar le riá le blianta nationalí leis a Pobal Seachas Brabús montachta síochta agus tá gaiirí gomáling caiirí an a dúirse so tásúling go mé chun maithing agus gera a léirú go bhfuil go bhfuil ráha eile an seachas an gnáród a fólingt le féanafálagus san gail. Okay. Conas atá an cóceangal atá goibh Pobal Seachas Brabús le solidarity nó an Party Sóisialach dul roiig siad an tú an? Goma, so bei iarrthóir inis in chuile beagnach chuile gháil cheantar idir an dá 40 agus tásúlaing go neadóling ní fisce hálas riomh dáchan ach tásúlaing go neadóling chuir leis na síocháin atáing idir an dá 40 go neir leis dá 40 chuir leis agus go mé mu níos láidre le chéile a dá an hé sin. Okay, Cadé an difriocht idir Pobal Seachas Brabús agus Solidarity and Party Sóisialach a féidir a rála an? Yeah. Well, dehin gur bei an stríomh difriocht tá ri difriochttaí beagánach ní ní taming go stechan sin le ach an stríomh difriocht dehin ná leis a Pobal Seachas Brabús gur Party Chichadó Condémuid a tradition James Connolly Tamwood gníomh cho hua tá MLA an Jerry Carroll hua tá rint choirí Condé ang hua chomá agus sé party céanna atá gist hua agus has agus an rudtá waine na poblacht sosialach Chichadó Condé agus tá muid an bháver pobl bheith an teáin agus well bechart de réir ma hiiscin se tá ring fleibani ag solidarity le cuidí sin ní me gar rá bechart leir le dunnigint ó solidarity fi sin ach de réir ma hiiscin sin an tríomh gur party Chichadó Condé muide agus gur ben party céanna hu agus tá gist. Okay. Tá is a gom gwyn an Party Sóisialach troscíach íoch. An bhfuil mór an daoine Pobal Seachas Brabús atá troscíach freisin an? Well, Níl an tá gist leis Pobal Seachas Brabús is party go chuid na héití clé radicach atá gist tá daoine an ó tradiisiún éagsúla an agus tearing hain mar hapla go mé tá sin gur fiú fólam ó réine a bhí a treidir son na sosialachis trí de staid le so mar hapla James Connolly in éirin le hetí le hetí Trotsky le hetí Rosa Luxemburg tá go daine eile an fiú fólam web Marx a hain agus oskult if we sin ní hirin eco-socialist hain Seachas ní hílim go gairian na termi seo lá an Eoghan mar hapla is fiú a bheith le agus a fólam faoin staid agus fi méid a há staid ach chahamid chahamid ar good politiíochtta a chuir chun céin sa lá an Eoghan so you're in eco-socialist hain agus sin go daine sa party I ceappa chun Canada it's socially go generalta. Ach níl sibh go hifigiúil troscíach né? No, just is cuivan nó blianta fadó hin nó raibh an SWP ar bon hí Richard Boyd Bard agus Chocadal no eile a gcuibh agus bhí siad SWP agus bhí an SWP ceapan sin mar troscíach nach raibh? Well, it's still he go very touching well,
Tá cappa go bin an sin fa lippe a chuirhocht dini tí mogan party an party chuidecha tugam mu hain socially aring hain agus sinna bhile a líide so ní sam ke go se tá finish ach barlam se machine go ní stimule Marial en naíre le play an se bheitchain déing couple le a kaintnet we star na het lé agus se agus siúd agus an agrich se agus an agrich siúd agus an bhil a bhíacha an na chéile ach níle sam sin choúsáideach sin en is níle samfuil no sin simig bíine an sin gur fiú fólam star a chan naíre kam bheith gnídiocht in isis san amateur láireach agus a good policy chuir oscoir a phobal agus treidir hanúd. Okay, we should just contact the radio new and Cairo on. Sort of imian too. On Faja Tor Eoghan a hort some free Caheed na Chocty Dolly a captain to a very tougher no a tougher egg to farty snow hEoghan? Níl me kíte tá se bit dachar rágáí kíte tam tasúlein go gomuid na siáine tá ein agus tá coppla áile sílim bhfuil seansang siáine bhchan agus agus ní dacha sad ná chéile talin talin tá de gera a chur os cór bhuiine an rawe votaler son party social party atá saste going election realtus agus nach rachsteach go en le fin fan nach in gail ger an ra hort gun méid dénig is féidir so ben ra be na chulle haarcamp vol an Pobal Seachas Brabús